Ar bloaz-mañ 'vez enoret ar Barzhaz Breizh ha Kervarker e Kemper. Met deus bro Kemperle e oa an dastumer. Du-se e vo dalc'het un diskouezadeg adalek an daou a viz Gouere ha pad an hañv. Met ouzhpenn da se e oa aozet derc'hent-der ur brezegenn kanet evit anavezout gwelloc'h an oberenn hag e aozer. Kroget eo bet abadenn Klub-lenn Kemperle gant gwerzh marv Pontkalleg, un deus harozed ar Vretoned, dalc'het ar soñj dioutañ a-drugarez d'ar Barzhaz Breizh. Mignon a oa d'ar Vretoned, d'ar vourc'hizien Naoned. Dibennet oa markiz Pontkalleg e Naoned e 1720. E dain kri ha kalet hag alchen de oe dibennet. Jean-Luc Guermoal zo kaner met ivez dastumer war un dro. Ur seurt Kervarker a vremañ ma fell deoc'h. Bout zo tud war hag a ouia ur bochad a ganennañ hein, er vro. Moyen zo mont de welet anezhe er gêr, enrollein, puis filmain. Kazi bep zun an de welet tud èl-sen e filmain anezhe. E kanal. Ouzhpenn-se en deus kanet tonioù ha n'int ket anezhe c'hoazh gant an dud. En deus pleustret sur n'eus graet labour war an tonioù. Bez zo lod a oa zo anezhe dija, met lod all a zo nevez evidomp. Ya, me yomp gant ken brav ma plijus chom da selaou 'nañ. Hein. An aotrou-mañ n'eo ket tu paourkaezh den. Afer 'neus da gaout bugale evit treuzkas e peadra ha n'eo ket evit labourat 'ba parkeier. N'en doa ket koun da vezañ beleget. Ouzhpenn lennadennoù, tonioù o tifoupañ er sal, seniñ war ar pal. Ar mennozh mat e oa da vodañ an dud tro-dro d'ar Barzhaz Breizh o klask tennañ ar poultrenn hag ivez mont pell deus ar pezh a vez kinniget gant Gilles Servat, Glenmor ha tout an dud brudet a gan atav ar memes tra benn ar fin. Ur seurt imaj d'Epinal hon eus deus ar Barzhaz Breizh. Ret eo addizoleiñ testennoù ar Barzhaz Breizh, al liamm gant ar broioù keltiek hag pas atav gwelet ar sell romantel, ar romantel hepken. Quoi. Michañs 'vo klevet Jean-Luc Guermoel o kanañ 'pad an hañv. Diskouezadegoù zo mat da welet, selaou ar c'hanaouennoù kozh gant arzourien a-vremañ zo gwelloc'h c'hoazh.